mezüng July anepdang, Brihostibar sentep temoatsü agitsüsa, Tsüngremi asenok nem moatsü nung, Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agütsüdi. Iba küm tenzüker külen, asenok ajaki sarasadema ataogo, saka atianutem aika taküm pilaoba asenoki angashiogo, aser koda masüba timtem aser shirang shijagi atongbatema aika dang ajangshia arogo. Saka item ajak nung Tsüngremi taoji agüja, tanü ano talisa, kuinaka, asen Tsüngrem külemtettsüsa Tsüngremi arishi taküm moatsüogo, asenoki Tsüngrem nem maneni dang tenüngsang agütsüdi, aser tanep kidang, pei kidang, aser tesem balala nung, iba sentep nung atentsü asoshi, sarasadema kuinaka ta lir, nenok ajak dangi maneni, Yisu Khrista temeim salem, ibaji bener arutsür. Ni tanep asenok den jembitsü asoshi, shimtetba laiji, Mati tapu 19 tukong 16 nungi asenok den yamai azünger. Aser ajiang nisung ka pa dangi arua asüngdang, tesayur teti taküm angutsü asoshi ni kechi mapa tajung inyaktsüla. Pai pa dang ashi, kechi tajung lir iba indangji kechiba nai kü dang asüngdanger? Tajungbo ka dang lir, nai taküm daki inerabang, temelaba ozüngtem benshiang. Aser pai pa dang ashi, kobala? Yisui ashi, nai nisung tetepset, nai nüktapangta tebenshi, nai taoya, nai tiyazü kuli teyi, nebu aser netsü akümtsübuang, aser nai ne kiyonger dang pei ama meimang. Asangur jagi pa dang ashi, item ajak ni benshia arogo, ni ano kechi agi matoksa? Yisui pa dang ashi, nai tapensaba kümnüra, wang, na akaba yokang, aser sensaker nem agüjang, aser kotak nung ne rongsen akatsü, aser arung, kü sülen anitakang. Ibai Tsüngrem o lir, aser tanep iba tapu nung ya jemdaker külen, ni tanep asenok den tapensaba taküm akümtsü asoshi, takümji melenshitsüla ta asüba indang onük nung ni tatsüka lemsatepner. Asenok den sarasademdi. Temeimba Oba Tsüngrem, iba anepdang tajung nai onok nem moatsü nung ne tenüng kanga dang asanger. Tanüba Kibuba ne chirtemi, ne dangi arutsü, ne jakbushitsü, ne den Kibuba longjemtsü, nai onok nem mapang tajungtiba melaba asoshi Oba, kanga dang ne tenüng asanger. Kibur Tsüngrem, iba sentep nung kuinaka sarasadema, pei taküm temulungjang ajak Kibuba, ne dak rangloker mena lir. O Tsüngrem, ne temeshitetba taochi takagi, taküm shia nai meshitetjang, ne tsüngdang onok külemba ja takizüktettsü asütsü, Kibubai moajang, aser yamaji Kibuba iba sentong, O Tsüngrem, tatsüka, matem tashi Kibuba, ne ka nungdang, onok taküm mapang sempet ajak bendanga yuja, na nungi taochi mishidang sarasademer, Oba saka item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Melenshitsü, mesüra melenshitsüba ta asüba oba ya kangarabo tezüba masü. Taküm yimya ka melenshitsüba, mesüra bangla jakla liru melenshitsüba, item ajak melenshiba nung ya challenge ka lir, tayongzükba ka lir. Odang melenshitsüba masü, saka melenshiba nungji tetia challenge ka lir. Aser ano talisa, asenoki melenshitsü ta program meli, mesüra bangla meimlaba ka ajungbena, mesüra bangla asenoki mebilemba ka nung temelenshi kodang ajurudir, ano iba nungji sa asenok asoshi challenge ji tulutiba aser. Tatishitsükati, asenok taküm nung, temang nung, asenoki mebilemba aser meimlaba mapang ka nung, asenok taküm temang nung temelenshiba kar ajuru. Tatishitsüki tashidak timtem tulu kati menep. Mesüra bangla ano temang nung lendong kar ajuru. Mesüra bangla ano relationship tesendaktep nung temelenshi ajurubaji, tasüba agi ajurutsü akok, mesüra bangla pala luyaba agi ajurutsü akok. Iba ama temelenshi ajurubaji kangabo tezüba masü. Aser ibaji agizüktsü asoshi meimchir ka asoshi ibaji kanga dang tashi aser, aser ibaji kanga dang timtem. Aser item ajak temelenshiba nungji tetia challenge baji lir. Aser ibaji tajung asoshi melenshir asünga, mesüra bangla tamajungba ka melenshir asünga, koba yim agi melenshitir melenshiaka, melenshiba nungji tetia timtem mesüra bangla iba nungji tashibaji tetia lir. Tajung asoshi melendangja. Tatishitsükati na kari ka talangka dang küm talangka nai ibaji amshia lir külen tasen ka melen, tajungba ka asoshi nai melener saka tejenba to sa ano menungra aiter. Tejenba nung attachment ba to lir asü nungji temulung shia aitba. Iba nungji tashi ka lir. Anungji melenshiba nungji tajung asoshi asünga, tamajung asoshi asünga, tetia iba nungji tashi ka lir, aser challenge ji kanga dang ulura. Tanep asenok den azüngba lai nungji, idaki Yisui takar asangur ka den jembiba asenoki otsüji angur. Aser iba otsü nung ya asangurba taküm ya, pa yagi Yisu dang teti taküm angutsü asoshi ni kechi mapa tajung inyaktsüla. Mark aser Luk nungbo teti taküm senmang angutsü asoshi ta shia lir. Pa taküm nung teti taküm senmang angutsü asoshiji, ano kechi mapa inyaktsüla ta pa ya süngdang. Kechiba süra bangla, iba nisung yagi kodang asenoki otsüji züngyonga ludir, iba nungji pai tajung inyakbatem, ozüng agi melaba ama benshibatemji Yisu dang langzüba asenoki angur. Yisui kodang nai taküm taki inera bangla, temelaba ozüngtem nai benshiangma ta kodang takarba dang asüngdang, pa ya shi, aser item ozüngtemji Yisui ashibaji nai tetepset, nai temeim sayuang, nükta pangta tebenshi, mesüra bangla tezü kuli ti, mesüra bangla tao ya, na, mesüra bangla nütsü nübu na kümtsübuang, item ajak ozüngtemji kodang Yisui pa dang benshitsü asoshi, taküm taki aitsü asoshi itemji nüngdaka ta kodang ashi. Itba asangurba yagi, ni lanua nungi, Mark aser Luk nungji kodang aprangdang tir, ni lanua nungi item ajakji ni benshia dang arur, tanü tashi ni ibaji benshia arur ta pai langzü. Yisui pa dang ashi, kodang asangurbai ni ano kechi agi matoksa, ni item ajakji benshia arur nung koda ta asüdang, Yisui pa dang ashi, nai tapensaba kümnera bangla, nai tapensaba, ne taküm nungji tapensabaji nai kümnera bangla, na kaba ajak yokang aser sensaker nem agüjang, aser kotak nung ne rongsen agütsü, aser arung kü sülen anidakang ta Yisui takarba dang iba otsü nungji ashiba asenoki angur. Iba nung ya takarba taküm ya Yisui temelenshi ka benarutsütsü asoshi pa denji jembi. Aser iba temelenshibaji koma melenshitsüla. Pa taküm nung pa value system, pa taküm jenjangbaji, pai jangja jangja angateta iba nungji temelenshiji benarutsü asoshi Yisui pa den jembi. Pai ozüngba jenjangbaji kanga dang reta benshi, pai item ajakji benshi. Aser ano pa taküm nung jenjang ka pai kangasa meima bilembaji pa rongsen, aser security, aser pa konang nüngsang. Ibaji pai, ibaji kanga reta dang pai benshi. Anungji itemji ngur külen, itemji ali tashibo, item jagi Tsüngrem yimli aitsü asoshi, mesüra tapensaba taküm ka asütsü asoshiji, ibaji tamakoktsü taji Yisui pa dak achitet. Anungji Yisui kodang iba asangurba ya ajuru, Yisui pa dang challenge ka agütsübaji, tayongzükba ka agütsübaji, pa indang core values, pa taküm rangben jenjangba temulungjang ajungaji Yisu tsüngdang tapensaba kümtsü asoshi, melenshitsü asoshi pai ayongzük. Tetezü pai pa sasa pai item ozüng benshiba ajanga pa meshiteta lir ta bilemba nungi temeshitetba taküm kaji, Tsüngrem dak, Khrista dak amangba ajanga dang, ochishia amangba ajanga dang ibaji angur asübaji Yisui jangja shidaktsünü. Tanabuba nung pa anisüngzük angubaji Yisu dak nungi dang, Yisu sülen anishi nung dang, iba anisüngzükji Yisu dak dang angur ta asübaji pa nem metetdaktsünü. Kechiba sarbangla pa anisüngzük, pa comfortable life ji pai, pa rongsen akaba, aser pa temetetba, pai ashiba, pa prestige jagi, paji anisüngzükji angur ta pai Yisui iba asangurba tanelaji ajitet. Anungji kodang item ajakji toktsütsü asoshi, aser item ajakji toktsür tapensaba takümji angutsü asoshi, asanguba asoshi, ibaji kanga dang tashi liasü. Kanga rabo temela mapa ka masü asü. Kechiba sarbangla pa taküm nung pa konang nüngsang bushiba, pai bilemba, pai meshiteta paji junga lir ta. Mesüra bangla temulung nung alima rongsen nung pa comfort anguba, item ajakji toktsür külen tangbo joko item ajakji pokzüka yutsür külen joko Yisuji dang nia, Yisu denji dang anidak nung dang nia asoshi tapensaba takümji akümtsü ta asübaji, pa taküm nung iba temelenshiji arutsü asoshi Yisui pa dang ashi. Yisui pa dang personally, tangar ka ajanga asüngdangdaktsüba masü saka iba asangurba ajurudang personally Yisui pa den jembi. Aser iba jembibaji, pa Yisui Jakob, Johan, aser Peter, Matthew, parnok ajak dang kü sülen anidakang ta asüdang parnok taküm yimya melenshia, parnok tamangba melenshia, parnok mapatem yutsür Yisu sülen anidakba ama to, pai Yisu sülenji takarba nisungji Yisui pa sülen anidakdaktsünü. Anungji personally ibaji asüngdang. Saka kodang asenoki otsüji züngyonga ludir, iba asangurba yagi pa tapensaba taküm asoshi pai inyaktsüji pai memulung. Tapensaba taküm yanglushitsü asoshiji melenshitsübaji, pa taküm nung melenshitsübaji, pai ibaji memulungi liasü. Anungji ayatai, tia maka, pa taküm nung temelenshiba jenjangji mungui pa takümji atem ta asenoki otsü nungji angur. Kechiba asenok meimchir aikati melenshitsüba ya aiben mejangrar. Melenshitsü asoshi aiben ibaji arendaka aikati bilemer. Kechiba sarbangla melenshiba nungji ashiba ama timtemja lir, takangshija lir, aser tashija iba nungji ajurur. Aser item amalaji makineba ajanga aikati melenshitsübaji aiben arendaka aser memulungi bilemer. Asenok aikati takar asangurba amaji, asen taküm nung tapensaba taküm, Tsüngrem yimli bushitsü asoshi, ibaji melenshitsübaji asenoki aiben ibaji asenoki arendaka bilemer aser memulunger. Asenoki teti tatem maka Tsüngrem yimlijibo asenok ajaki akiner. Tamangertem shiai tatembang nungbo Tsüngrem yimlibaji sa asenok ajaki yongyar. Saka teti taküm senmang angutsü asoshibo, asenoki asenok dak aliba, sotaka aliba, koba timtem, koba sotaka aliba temenen ka, mesüra bangla koba sotaka aliba yimya ka, mintoktetba ajanga, ibaji memelenshitetba ajanga asenoki Tsüngrem yimli jagi tapensaba taküm ka amaji asenoki metongteter. Asenok tamanger aikati sentepi ora bangla, Tsüngrem külemra bangla, sarasadem süra bangla, mesüra bangla Tsüngremi mulungba mapatemji, mission mapa nungji tenlara bangla, mesüra bangla Tsüngrem mapa nungji tapok mapai, na, inyakra bangla, iba jagi asenok temeshiba taküm, mesüra bangla tapensaba takümji akümtsü amai, aikati yamaji bilemer. Saka Yisu tsüngdang tapensaba taküm akümtsü asoshi, asenok tamanger ka taküm ainba nungji temelenshiji nüngdaker. Asenoki bilemba angatetba nungji dang kodang amenloker, ni meshiteta lir, ni temajakji inyaker, ni sentepi aor, ni sarasadem aser, ken atener, Christian activities nung involve aser, iba jagi Tapensabaji ni tongteter taji kodang asenoki bilemdir, iba nungji asenok aiben timtemji ajurur. Yisu tsüngdangbo asenok Christian growth requires change, na? Christian ka taküm nung ainba nungji temelenshiji asenok nüngdaker. Tanabuba Peter 3:18 nung yamai Yisui melenshitsü asoshi pai ozüng ka agütsür. Aser ibaji kechi süra bangla, taochi aser temetetba nung aintsü shia angutsü, na? Ibaji shia angutsü, Laishiba nung, Tanabuba Peter 1:3:18 nungji asenoki kodang reprangdangdir, taochi aser temetetba nung aintsü asoshi Yisui tamangertem dang shia angutsü. Ephesia 4:22-24 nungja kodang asenoki reprangdir, idakji Yisui imlabaji asenok taküm yimya nung melenshitsü asoshi akangba otem asenoki idakji zülua angutsü. Aser yamai ashir, nenok akidang taküm nisung tejen tekülak tejangrabaji item ajakji nenoki indokang, na? Akidang nisung tejenba, na tangatetba tejenba, ibaji ajakji nai indokang. Nenok temulung nung tasen küma, nisung tasen, na? Temulung jang nung yimya sayuba inyakba practical baji masü saka inside ba nungjagi, temulung jang taroktiba nungjagi, tasen küma, nisung tasen, shibai Tsüngrem mesükba nung, ochiba nung, tajungba nung, aser temeshiba nung yangluogo, ibaji nenoki semokang ta lir. Asenok temra teprangtsü nung asenoki inyakba, jembiba, aoba ibaji masü. Saka Tsüngremi akinübajibo temulung jang taroktiba nungjagi asenok dak sotaka aliba timtem koba agi asenoki tapensaba takümbaji metongteter, itemji merikteta, item ajakji toktsür külen Yisu sülen anidakang ta asürba. Kaket zülur, tesayur, aser tesayur, Gail Sheehy pai yamai ashir, asenok memelenshira bangla asenokji mainer ta asür. Aser asenokji kodang mainer asenokji tasüba den sako. Asenok memelenshira bangla asenokji mainer. Aser asenokji minera bangla ibaji tasüba den sako. Nisung ka taküm nung aindangji temelenshiji arur. Temang nunga temelenshiji arur. Tebilemba nunga temelenshibaji adoker. Tangatetba nungja temelenshibaji adoker. Saka kodang iba temelenshiba, iba ainba nungji temelenshibaji melilir, kodang temelenshibaji maka lir, tetezüji tasü, na, tasü mang kajibo, tasü kaji kodanga mainer, aser mainerji to memelenshir süngdo. Anungji author Gail Sheehy jagi yamai ashir, if we don't change, we don't grow. If we don't grow, we are really not living, ta ashir. Na, asenokji miner bangla temelenshibaji marur, aser temelenshibaji marur bangla iba tetezüji tasüba denji sako. Anungji Yisu Khrista ya alimai asenok dang ya aruba ya, asenok nem tapensaba takümji agütsütsü asoshi, Yisui pa taküm bendanga agütsü. Pa taküm ya bendanga agütsüba ajanga dang asenok ya tapensaba takümji asenoki nguteter. Aser iba jagi dang Tsüngrem yimliji bushiteter. Anungji Yisu Khrista taküm bendanga agütsübaji, meimchir asoshi tapensaba taküm ka yangluja, Tsüngrem yimliji bushidaktsütsü asoshi, Yisui pa takümji bendanga agütsü. Tanü takar asangurba dang, ne rongsen tokjang, na akaba ajakji lema agüjang, aser kü sülen anidakang ta shi. Tetezüji literally ajakji agütsütsü asoshi masü, saka sa takarba mulung sentsü nung, pa temulungjang nung alima meimba, alima rongsen nung temulung alemba, pa metetba nung pai temulung lemtetba, tajungja pai ajak inyakargo. Yisu ozüng nung melaba amaji pai temeim sayur, tashia angar, tajungja inyaker. Saka pa temulungjang taroktiba nungji, pai part ana yur külen inyak. Aser iba part ji ka alima asoshi, ka Yisu asoshi ta pai inyak. Saka Yisui ashibajibo complete na, full, tapensabaji Yisui aginer. Anungji Rom tapu 12, tukong 2 nung ashiba ama, iba lima putu yimya den sütepa talima, saka nenok temulung asen tenshiba agi nenok taküm yimya melenshidakjang, anungji kechi tajung takizüktettsü aser tapensaba Tsüngremi mulungba lir aji nenoki angatettsü. Anungji asenok tapensabaji akümtsü asoshi, iba lima putu yimya denji sütepa asenok talima. Saka sa asenok temulungjang asen tenshiba agi, aser kechi tajung ibaji koba tapensaba asoshi, Tsüngrem asoshi, ibaji lir, ibaji agizüktsübaji, Tsüngremi asenok dak nung ya kiner. Anungji tapensaba taküm ka atongtsü asoshi, asenok ajaki melenshitsü asoshi, asenok ajaki mulungti ni ta, iba o ajanga ayongzüker Tsüngremi maneni moajang. Sarasademdi. Temeimba Oba Tsüngrem, onok taküm melenshia ne dangi arutsübaji, nai onok dak nung ya kiner. Anungji Kibuba Yisu, onok taküm yimya tejenba nung masü, saka Christian taküm ka ama, ne den jajaba taküm ka ama, temelenshiji onok dak nungi atokdakja, O Tsüngrem, ne tsüngdang tapensa taküm ka ama kümteta litsü, nai onok ajak dang Kibuba Yisu, iba taochi nai sayua, iba tashiji Kibuba nai onok ajak nem moajang mano ta, Yisu naka nung dang bendanga yuja, tenüngsang agüja dang sarasademer Oba, saka item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen.